Selamat betemu baru ba ruai channel Panggau Libau begulai baru kita enggau aku nya Bujang Pengari tauka Tan Sri Tuan Raja nyadi ke sekali tu kitai begulai ba cerita Nyatu Tepa Melah ba tusun ti ke 40. Nyadi udah kita ninga tusun 39 ari nya wai dini kitai ngelengka ke nya aa ba senentang meregi ke bisi ninga bunyi sabak datai ari rumah panjai sida iya din. Dia nya ari nya au. Aram aku mai kitai nampung cerita tu ke ujung ke agi. Kitai deka nemu nama utai ti nyadi ba rumah sida meregi eh ukai meregi sangga sangga salah sebut sorry au nyu teringat ke meregi ka aku tu tadi. Aaa datai meh sangga ba tengah laman nya dia sekali iya nyu tekenyit wai lalu ngetu nyingkang. Iya berati ke orang mayuh amai bediri aaa bela malik keruai kin memagang ngam ngam ba ruai sida entua iya. Ati iya belabuh enda nyamai. Ba tengah laman dia mega bisi kati meh nya uhh ensarau deh endur orang bintu ke utai daripada iya. Dia iya pan lalu berumban rumban gesah gesah niki kaki lima kin. Datai iya ba kaki lima dia, iya pan lalu ngengkah ke babi ke dima iya nya tadi ba tanju nya. Nya meh ko jerita de wai pama ga penegap rumah sida ba tapan belah nya dia wai. Tang meh lebuh maya sangga ke ngempas ke babi ke ulih nya tadi deh. Ada enda berasai rumah panjai nya wai nyu beganyang laban empas ke babi nya tadi wai. Bukan nya main ke mesai babi kita ga ninga neh mesai lumpung bulung labi nya eh babi nya tadi. Nya meh sida ke ba kaki lima nya dia wai laban kena nemu penatai sangga lemai nya deh. Nyau bela tekenyit. Tebamba keruai, nyau enggau panjung-panjung ninga utai ngingar-ngingar nya ba belakang sida nyedia maya nya deh. Nyadi iya ke ba kaki lima nya tadi sida ke lelaki memagang. Sida ke indu bela duduk deruai din laban ke baik kelalu tekenyit duai ngasai ke rumah nyu beganyang maya nya deh. Nyu pepar sida ke bisi ba kaki lima tuai rumah dia tadi wai bela ngelari kediri tekenyit. Bisi keda enteri wai nyu muai diri ari kaki lima nya lalu belawa tengah laman kin laban ngumbai rumah nya ke deka runtuh. Bisi sekeda entadi wai enda jugau agi wai lalu muka pencha, muka kuntau ngadang diri nyangka nyetam munsuh datai nyerang rumah sida iya maya nya. Nyadi tudah sangga ke meda ulah sida ke maya nya wai nyau bengap-bengap. Nyau rangap-rangap enda nemu nama utai dikemegau ke sida kemaya nya. Tambah ke mega, meda sida dia wai nyau begau ke penatai iya, meda sida ke lelaki begau ba kaki lima, dia deh sida ke indu pan bela nyenguk ke kaki lima ke memagang ga tadi wai nyenguk ke ruai kia deh eh nyenguk kaki lima kia. Laban deka nemu nama utai ti nyadi ba kaki lima din. Diperatika sida iya, nadai ga meda utai nyelai ba luar din tang meh semina meda tudah sangga ke agi degi-degi ngema raga ke dikena iya ngabas bubu ne tadi deh. Aa tudah nyelang, ingat kita nyelang wai, bakih sangga nyelang deh laban ke sigi ke pama agi wai. Lalu belawa mansang kaki lima sida tuai rumah kin aa kati meh nya sambil mai ilang kayau iya enggau terabai nyu. Iya nya tadi enda ampit enggau orang begau pun lemai nya laban iya ke agi kiruh betunu ke kera ke ulih sumpit iya ba ujung bilik iya lemai dia tadi. Nya meh iya enda nemu utai dikemegau ke orang. Nyau semadi meda bala ke bisi begau lalu ninga orang sepiak-sepiak rerauh madah ke bisi munsuh niki ba ruai tuai rumah tadi nya baru iya nyau kuda ngelengka ke tunu kera tadi nya lalu beguai nyingkau ilang kayau lalu nyau belanda kaki lima kin. Ke nya ku lah nyelang tu tadi. Aa datai ba kaki lima dia sekali iya meda bakih iya sanggau ai degi-degi enda nemu utai dikemegau ke orang nya tadi ke agi rangap-rangap. Aa dana tekenyit tudah sanggau tu tadi wai laban ke meda nyelang nya belawa kia sambil bepegai ke ilang. Puh nama main nuan bebai ke ilang nya unggal nyelang. Iya ka kini ke nuan? Ko sanggau ai nanya enggau ati ti iran sambil merening nyelang nya tadi. Nyadi maya nya sida ke laki-laki enti wai nya udah mayuh bela sampal datai kia memagang baru ga sama bebaik kilang kayau memagang. Ninga utai ko sangga enti dia nyelang pan lalu nyaut utai ke iya. Ndai ni munsuh ke datai ko bala sida ke lari enti deh. Pia ko nyelang wai agi gegining merening kiba merening kanan tang lalu nadai meda utai ga. Ha? Munsuh? Ni munsuh? Nama aku tu tedegi-degi ditu ari tadi nadai meda orang niki kitu. Aku tu ke baru datai ari tanah nyin tadi ha. Kadan aku tu dikumbai sida nya munsuh kini. Pia ku Sangga wai bejaku. Ninga utai ko Sangga ne tadi, ka amai-amai ga utai ko iya nya tadi ko pikir sida nyedia deh. Laban ke nadai meda munsuh tang meh semina meda Sangga nya aja ke bediri dia. Eh, mapap kita nya. Ti amai meh bisi munsuh tadi. Enda ampit kita nya. Nya babi ke ulih ku nya bai nuan intu bala. Aku tu ka tama ke bilik kin dulu meresi ke tubuh diri tu. Lagi aku pansut baru enggau kita bintu ke utai ditu. Pia ku Sangga wai bejaku. Aa nama deh bala bukai bela nensam ke mua diri empu memagang laban ke nyau saru ngumbai ke Sangga tadi tang munsuh. Laban utai maya nya wai nadai bisi dipeda agi. Kira-kira ke nya udah jauh endar ngalih pukul 6:30 lemai baka nya enti kalih ngagai jam kitai diatu deh. Nyau silau amat meh nya dipeda sida iya. Aa nama deh bala pan lalu betesau ke ulu. Betesau kili tadi wai. Bala sida ke laki endang sigi udah lama begaga ke empara endur sida ke indu berapi tengah laman nya dia. Pia mega sida ke indu lalu ngereja pengawa sida iya mega. Nyadi, sida ke bujang-bujang bela bebaik sama enggau ngintu babi ke ulih sangga lemai nya. Datai sida iya ba babi nya dia. Ada enda lama sida iya ngenung wai. Meda babi nya mesai penapat. Pala babi nya sema ko jaku nya mesai mua sintung ke dikena kitai ngetau nya. Lebuh sebut ke tubuh iya. Besai, ukai bula-bula besai. Iran sida iya meda baka ni ke sangga iya tak ulih ngema babi nya segala-gala baka nya. Taja pan bedau dibuai perut apa nama semua deh. Nyadi nyelang laban ke nguluka sida ke bujang-bujang nya dia lalu mai bala nanggung babi nya ke baruh kin betengah laman nya dia ngulihka nyamai agi ngintu nya sereta enda mega tentu ragak netak nya legi, ku ati iya. Keterubah iya nya tadi, sida tubuh empat aja nanggung babi nya kad dibai ke baruh kin. Dua ari belakang lalu dua ari mua nanggung kaki enggau jari tadi. Tang meh tak alu nadai terangkat ah babi nya laban sida iya empat. Anang ke terangkat. Tekinsit mimit nadai meh babi entadi wai. Sida iya empat bela sama perening ke pangan diri. Nyau baka ke enda pechaya sida tubuh empat nya wai enda tetanggung ke babi nya. Meda pia uji ke sida iya baru ga. Tang alu enda ga ulih baka tadi nya wai. Meda pia nyelam pan lalu ngangau ke dua iku da agi sida ke bujang-bujang nya dia mantu sida empat ngangkat ke babi nya deh. Kumbai ulih ditanggung sida iya babi ntadi laban ke meda tubuh bisi nambah dua iku nyu nyadi enam. Tang meh semina engkisit mimit aja tudah babi nya tadi. Udah nya lalu nadai engkebut agi. Neh. Keni meh mati kayau perut peruti sangga tadi tak ulih ngesan babi tu kediri diri kitu. Kitai tubuh enam tu aja penda tetangkat ke babi tu. Amat antu mensia siku nya ka aku. Ko Nyelang wai bejaku mut-mut kediri sambil ngaru-ngaru pala iya merening babi nya dia deh. Bala enda lama udah nya mansa bakih sangga ke benama Ruma. Meda iya bisi mansa sambil udah nangkin duku deka nurun ke tanah kia deh ka enggau orang mela babi nya tadi. Dia Nyelang lalu ngangau ke Ruma. Nyadi Ruma tu tadi wai. Laun datai enda enggau orang begau laban ke iya nya tadi wai laun datai ari umai tadi deh. Datai ke ninga indai iya madah nulung orang bintu ke utai mintu babi nya mih lalu mansang ke iya nadai nemu orang ke begau ke munsuh nya tadi tudah rumah nya tadi. Nama kita meda ninga ninga nyelang ngangau ke amai ngangkat babi nya da rumah lalu ngetu bejalai dia perlu bejaku. Nama kita beduan aku pia. Tubuh enam iku enda tanggung ke babi siku nya. Pia ku rumah wai bejaku sambil ke bejalai mansang kia deh lalu bediri ba sepiak nyelang dia. Enda unggal. Enda alah tanggung babi tu ah. Nadai nya bula kedi. Adai utai nama mesai nya babi tu. Legi deh ngasai. Aram kitai sama nanggung babi tu lalu bai te ke baruh kin legi. Ko nyelang wai. Aaa tak bedau ambis menyelang nya bejaku tadi peda udah babi tadi wai ngelempai ke rumah ba berang nya lalu nyau bejalai nuju tangga kaki lima kin lalu nurun ke baruh kin. Nya meh sida tubuh enam ke agi degi-degi nya dia tadi tu wai nyau rangap-rangap. Nyau bengap-bengap bepening ke mua mata kati nya pening ke mua pangan diri meda utai ti nyadi ba mua mata sida tubuh enam nya tadi. Siku nadai meh sida berani bejaku wai tak semina nelan aliur aja meda pengering rumah tadi tu wai. Ukai sebarang ga rumah ende. Tak asai kena pechaya sida sebuat meda rumah nya kediri aja ngesan babi nya tadi tu wai. Puh. Amat antu mati kayau rumah nya. Sigi aruh iya inya suba nyadi lumur dua sangga maya kita ke nempuh penguji. Anang ke babi, remaung ke laban ne nya suba. Aram kitai mela babi nya kin. Ko Nyelang wai bejaku sambil lelinsum malu lalu mai bala enti nurun ke baruh kin. Nyadi Sangga udah tama ke bilik kin laban ke deka mandi dulu sereta meresi ke diri laban tubuh iya ke balat amai kamah laban ke udah keti menya bekau ngema babi yen tadi dah. Kamah laban darah babi nya dah. Aaa udah tembu mandi begari penama semua dia iya lalu duduk enda lama ngimbai bini iya Bintang Randai ke benung siku-siku nyabak ke pemarai apai iya. Dia Sangga penalu murus murus belakang bini iya wah. Emm nuan anang kelalu balat nyabak sulu. Enggai ke nyau ngachau pengerai nuan pegila lusa. Sigi baka kitai mensia meh nya. Pama nya udah tuai. Nya udah chukup alai mulai kediri meh sida iya. Ukai dina nemu maya hari tua ke jadi melaki bini suba. Kumang udah madah ke nuan, apai deka mulai kediri ngagai menua asal sida din begulai enggau menyadi iya. Pia ko Sanggau ai. Bejaku ngaum bini iya ke benung gali sambil nyabak nya tadi. Ninga pia Bintang Randai pan lalu angkat ngeluduk kediri lalu merap laki iya wai. Nai, kati ka aku enda sinu da wai ambai enggau idup segulai saum tangkai kunsi pinggai maya makai. Kemaya meh aku tu kala ngasai ke ditinggal ka apai ti selalu ngandai ka aku pagi enggau lemai. Berasai puang bendar aku nadai apai dipeda dedayau tama ke bilik pansut ke ruai. Pia ku Bintang Randai wai bejaku sambil enggau sabai-sabai entadi duai iya ke bejaku entadi nyau makin balat agi ke tu dah tuai nyabak. Nyadi senai ulun Bintang Randai majak ke ngendas ai mata Bintang Randai ke naya nerutu labuh nichir ngemasah koyok Bintang Randai entadi wai sambil enggau sabai-sabai ka senai nya tadi sinu. Au meh sulu amu peraja mata sada nyawa tajau menaga. Endang ngawa apai dulu mulai kediri ke Batang Mandai kin pegi nengali hari ngejang nengali petang terebai nengkilah remang danjan ngemetang ke malam. Indai ke bisi enggau nuan sulu asi betelai begagai aku ke bisi enggau nuan beambai dikena ngelimpang ke ati ambai ke tau rindang lalu badu tusah. Umbas menya sulu. Aram tu pansut ke ruai kin enggau indai nunga apai. Udah tentu apai din nganti nuan ambai datai nunga iya. Kada enda gaga iya legi ti bisi meda nuan dunga-dunga ngimbai ba ruai din ke benung gali ba papan landai. Pia ko Sanggau wai nguji enchelap ke ati bini iya ti balat amai tusah tadi tu wai. Sapa meh enda tusah ati ne wai enti tinggal ke apai baka nya deh. Ditambah ke mega semina iya siku-siku aja ke anak indu ke kati nya anak seduai meh indai iya deh. Tang kati ko enggau deh endang sigi udah danji sumpah apai iya suba ngagai Kumang. Nganti anak indu iya udah belaki, lalu tulihka laki ti kering sereta berani lalu sikar ba dalam semua pengawa lalu tau dipaduka nyadi tuai megai sida semenua, dia da apai iya deka pulai ngagai menua asal sida semenyadi kin ba Bukit Ketujuh, Bukit Lubang Remaung. Aa tembu mesenai tu ngadu ke Bintang Randai apa nama semua tadi dia sida tiga pen lalu bela nurun ari meligai endur Bintang Randai enggau Sangga din diau. Laban ke deka pansut keruai deh. Nyadi maya nya duai bala ari rumah ulu, rumah setak sigi udah datai memagang. Penai penuh bedijir aja alai laban perau. Aa sereta meh Sangga nyingkang kaki pansut keruai lalu dintudi bini Bintang Randai. Bala ke benung chapuh duduk beruai tadi pen wai lalu bela tengkelap sama enda munyi magang. Semina munyi nyawa sida ke indu-indu ke benung nunga bangkai niang tadi deh wai ke agi ke didinga nyabak nya deh. Semua mata wai ba ruai nya wai bela jurus merening ngagai Bintang Randai kia laban indu siku tu deh wai pedis amai ka dipeda dipeda ayan ba ketu pansut keruai deh ti nadai kebuah ti berat amai-amai. Dalam jerita tu, tu nya udah tusun ke 40 jerita tu au. Baru tiga kali aja Bintang Randai bisi pansut keruai dipeda sida serumah nya. Dingat kita wai, bisi kita perasan wai. Nya meh enti lebuh maya bisi pansut keruai, sida ke ba ruai dia sigi enggai sekali-kali muai peluang meda sereta beratika pemajik mua Bintang Randai nya bayam pemanah gamal iya deh. Meda anak indu nya bisi pansut meda anak indu bisi pansut keruai entudi laki iya dia indai Bintang Randai ke benama Remang tu tadi pan lalu nginsitka penuduk iya mimit laban deka meri ruang ngagai anak indu duduk deh. Udah meh sida dia jenuh duduk memagang aaa bala ke duduk ba ujung setak ulu ujung setak ili wai bela sama bebaik baik ngansak sesemak ke mua kin agi laban ke deka meda mua Bintang Randai tadi tu wai. Nyadi wai peninga. Lengka kitai enda lama sida ke ba rumah nya tu Tepang Belah da tadi wai. Diatu kitai pulai ngagai menua ke dikumbai kitai Bukit Tapang Bekumbai din. Nama enda rita meregi seduai Junai Murai din neh wai. Nyadi ngumbang mai semua sida serumah baum nyengkaum tujuh iku guru kuntau ke bisi ba rumah panjai sida dia. Nyadi ke sekali tu baum besai mamai tu dibai ngumbang laban sebedau sida baum besai siang hari nya dulu seminggu sebedau nya suba sida ngumbang enggau tujuh iku guru kuntau tu tadi bisi baum kediri. Nyadi utai ti udah dipesetujuka sida semua tadi tu wai deka diterangka ba bala mua mayuh dia siang hari nya. Rumah panjai ke dipegai ngumbang tu suba wai chukup iya panjai ko jerita aki ku kelia. Enda alah ke 100 pintu sama ko jaku lebih 130 ti enda 150 pintu asai ke aku. Aku nyentu ne ingat agi nentu ingat agi meh aku. Dia deh maya semua sida udah datai memagang ba ruai dia ngumbang pen lalu bediri bejaku. Nyadi ba senentang jaku ngumbang tu suba deh wai. Enda ingat ning aki aku bekeni ke jaku iya maya sida ke baum tu deh. Tang iya nemu batang aum sida iya maya nya, iya nya sida tujuh iku guru kuntau tu suba duai deka nguji berumah kediri lalu ngiga tanah puang alai sida ngentak rumah panjai baru sida iya empu. Lalu betuai ke sida iya empu menya tadi au. Ke nya ke tusi ku aki ku tu suba wai ba senentang tu minta ampun aku bala peninga ngan nyadi ditambah ke lebih senentang nya deh laban ke sama enda nemu nama utai disebut ngumbang maya ke baum besai nya. Udah nya tadi kuning aki aku suba mujur pengawa sida ke bela angkat ari rumah Tapang Bekumbai nya dia lalu barang sapa kaban belayan ti deka enggau nitihka sida iya angkat lalu berumah baru sigi nadai ditagang laban sida ke angkat ari rumah ngumbang maya nya ukai angkat enggau laya ukai ketegal bisi besengki jaku enggau pangan diri ukai tang meh aku madahka kita semua ne ke bisi ninga jerita tu. Orang tuai kelia enti orang dikangauka kitai guru kuntau. Besai amai pangkat iya wai nemu kita mayuh kita enda nemu utai tu. Enti iya dikangau kitai guru kuntau besai amai pangkat iya. Alah pangkat pengulu nya. Pama pengulu alah sida tuai rumah nibuh sebut. Kenya ku orang tuai kelia nusi ku aku tu tadi. Enggai enda ngelansa ba ditu ambi ke sama bela nemu neh pemesai pangkat ke dipegai siku lelaki ke digelar kitai Guru Kuntau tu tadi. Pemadu iya tinggi. Pemadu iya besai sereta dipebasa ke bala mayuh. Kala kita berati ke cherita Cina, cherita Melayu, cherita Indon, cherita Thailand nya deh. Nibuh jauh aku nyema ke tu. Pama guru iya udah bejaku nadai siku berani mantah. Pama guru iya datai baka raja baka temenggung orang nyambut sida datai enti tadi. Nama kebuah sida tu dipebasa ke amai-amai laban semua penemu sema ku jaku ditemu sida magang-magang ti mayuh enda ditemu kitai. Bebiau nemu, miring nemu, ngubat orang sakit nemu, nabar nawar mimpi mega nemu. Puchau kena bejaga kediri tauka magar rumah mega nemu. Adat sereta atur tauka beburung sereta adat baka rumah panjai mega ditemu sida magang-magang. Nya kelebihan sida iya ari kitai ke mensia biasa baka tu. Sida ke ngiga alai endur berumah tu suba sigi nyelinting ke semak sungai ambi ke nyamai ngereja pengawa apa nama semua ti semak ai deh. Lalu ka tusi neh ngaki aku suba pengudah semua tujuh iku guru kuntau tu tetemu ke alai manah alai sida berumah, sida iya pulai baru ngagai rumah panjai ngumbang ke iya. Sida iya sama betulung, besaup, indu enggau lelaki nulung niri ke rumah panjai siku ke semak dulu nya tadi. Nyentuk ke rumah panjai nyudah bediri indah nyutau enggau alai diau, baru sida iya mindah lalu nulung guru kuntau kedua ke kati nya enggau sama niri ke rumah ngentak nyentuk ke tembu. Baka nya belama-lama ne tadi, tembu siku tulung mega ke siku, tembu siku tulung mega enggau niri ke rumah siku. Nyu pemuas ke sida ne tadi wai betulung begutung ruyung sampal indu enggau lelaki ne tadi tu wai. Peda tenda berasai iya. Rumah Rumah panjai tujuh iku tuai kuntau nya tadi pan bela udah tembu memagang lalu tau mega endur diau. Ko jerita, semua murid ke diajar sida iya kediri empu ne tadi bela nitihka berumah menampung guru sida iya empu memagang suba nyadi ba rumah ngumbang nya nyau berasai amai puang wai laban mayuh bala Laban mayuh keda bala ke udah angkat nitihka sida ke udah berumah baru tadi deh. Taja pia, laban ke tubuh sida berumah panjai nya wai sigi chukup mayuh deh nya alai nyu enda berasai dipeda kelalu puang. Nyadi malam nya, Ngumbang lalu bejaku enggau anak tuai iya ke benama Meregi madahka Meregi deka nirika iya nyadi tuai sida serumah nya dia nganti iya. Laban Ngumbang nyau berasai kediri nyau enda dapat agi menya tadi au nyau tuai menya tadi pia ko reti jaku iya tadi. Meregi nadai mantah jaku apai iya laban iya anak tuai tambah mega. Indai iya, bini iya enggau madi iya ke biak nya tadi bela sama setuju ke penemu apai iya magang. Nya bela sama setuju ke penemu apai iya magang ti deka ngasuh meregi nganti apai iya ngempung rayat sida ba rumah dia tadi. Nyadi, ba menua Chengkang din, pengudah ke tembu makai malam nya Ensuna lalu berandau enggau apai iya, madahka diri deka limpang enda lama nemuai ngagai menua laki iya. Tambah mega seduai udah lama enda pulai ke menua laki iya ngabas sida din deh. Pia ku Ensuna tu tadi wai madah ngagai apai iya. Apai Ensuna nadai jaku bantah bukai, sigi setuju ke ke ti nya peminta anak iya. Enggai nyadi ditagang ga endu. Ga seduai deka nemuai ngabas bala entua din. Ni maya seduai deka mupuk deh lalu ni pengelama seduai din deh endu. Pia ku apai iya wai. Ninga jaku saut apai iya nya dia ensuna gaga bendar ati meda apai iya enda nagang iya ka nemuai kin. Emm nganti penembu kitai ngetau ujung bulan tu mah apai kira ka nyau nadai entu pengawa bukai agi ila baru kami duai mupuk kin ga. Pia ko Ensuna wai. Ninga utai ko Ensuna nya tadi, ada enda panjai tuchum apai iya wai. Nyi, nemu kita nama kebuah apai iya tadi panjai tuchum wai. Nya, nemu kita nibuh ko madah kita deh. Nyadi wai bala peninga wai seberai wai din wai ditu wai bemua wai ba belakang lengka ko nangka tu dulu cherita kita nyatut 18 betusun ti ke 40. Ba 41 ila. Ha dia kitai deka ninga baru. Bisi utai ga nyadi ba dia ila au. Anang ninga kita au semampai follow channel tu, semampai support channel tu au. Nyadi nyaja ari aku nya bujang ari Panggau Libau nya bujang pegari tauka Tan Sri Tuan Raja. Anang ninga semua sigat semangat selalu always support this channel. Bye bye.